ia, ua tatau lava ona faaeteete. O a mea e le aoga, ou te fai atu foi o ia o le matou aiga i le Ia, aua o au ia ou te le faia e au ia ni, e fai uma e le tina o le aiga, o ia e le gata ina ote, o tupe, a i se foi taimi o fai atu, o le a uma atu lava au tupe, ia aua e pei lava o ia e faasoasoa ia ona ata lea fai atu, ia fuafua lelei uma oe. Ia e i ai la isi taimi ua ou faalogo atu ua fai mai, ia, aua e iloa e le iloa e tamaloa. E iloa e tina. E iloa e tina. Ia e alu le matou aiga e taamilo sau sau ou faalogo atu ua tomumu mai. Ma sole. Ola, fai atu, ia onosai, vaai o a mea e aoga ma mea e manaomia, ia tuu se mea se i toe lelei foi. And it's the same principle i le Malo. O le vaalele, o se miti lelei, o se manulauti lelei. O au foi ou te lagolagoina le aumai o le vaalele. Ae e le o le taimi lenei. Ua, masalo pe a toe, aua o lea ua amata, o lea ua saini le feagaiga e toe tatala ia le Hormuz, ia talosia i le alofa o le Atua, ou te masalo o le a toe, ia ona faasolosolo atu loa lea, masalo pe oo atu i le isi paketi, ua amata ona i ai tatou tulaga faapena. A o le taimi lenei, ia, la ua aumai sao lava le fautuaga. Aua o lena sa ou vaavaai foi i finauga a isi la ua aumai ona o la e aumai e le au tusitala foi lea faapea it's a warning. Ia, aua e eseese lava le faaaogaina o le term. Ia ai e manao e fai atu foi lele o le it's an advice. Pei o se upu foi lea e tau e faaaloalo foi lea e nofo malie ai. A o le mea moni lava, e le gafatia. E pe a fua i ai i le ia na te i lava lea ua aafia uma atu ai ma isi paketi e isi lea, a o lea e tau faasoasoa, ae fuafua lelei, e i ai lava Not now. Not now. Ae o se miti lelei. E le, aua o le mea sili lea ua tati, lea foi ua taoto le, ia le faiga faavae lea i mo shares, e te au lava ia, o le, aua ou te tilotilo i ai, e le se, shares is nothing wrong. But pau lava le faafitauli o mea nei, ona o le faigata ia na, leaga e, if you, well, e i ai le isi pepa la e masani ona faia e tau o futures and options, e faatau ai la mo mea o shares, i luga i mea nei, lea ke, e mafai lava ona e milionea nei, e mafai ona e gau nei lava, leai ma sau mea e maua. And that's the biggest risk. O lea la o le a faatau nei lau sea lea e 500, ma lou talitonuga atoa, e toe fagau mai. Ia, e tatau lava ona vaai lelei sau broker. Aua o le mea lena e i ai lava le middleman. A, mea lena e ala ai ona tele o economies o ifo, they would rather be a broker. A, ia ona avatu uma lea o mea ia, lea e mananao ia tagata nei e faipisinisi e faafaigaluega, invest ai. Ia ona e alu loa lea e sue po o fea i le stock market. Po o fea mea e tatau ona tuu ai le vaegatupe lea e oo taeao fanau mai. Aua e sese loa, gau atoa lava. It's the same thing i le mea. Na ona sese lava na faafoe o le tatou vaalele lea, oti atoa lava. Ia, e le mafai ona toe mai. Malo, faafetai tele Afualo mo le faaavanoaina o lou taimi. Ia, maua foi se isi avanoa toe faasoa i le lumanai. Ia, ae maua pea lou malosi, aemaise o le atamai o lo o aoaoina ai alo ma fanau a le Iunivesite. Ae faafetai mo le faaavanoaina o lou taimi i lenei afiafi. Ia, faafetai, faafetai Soalo. Ia, ua leva foi tatou te le i toe, ia, ae faaaoga pea o tatou ola, aemaise lou soifua. O le Atua ia e matautia, e matautia le silisili ese o le Atua. Ia te au lava ia, e moni foi lava ua le manuia foi le palota, ia ae le mafai, o la e lava e faaaoga tatou i le agai i luma, aua e ese le, o tatou lava ia, o Samoa, e ese le, ou te le iloa po o le a le mea ua alofa faapito ai le Atua ia Samoa. Ia, pe a fua i le tele o faamanuiaga. Ae ou te toe foi lava lau tilotilo i tua i le valoaga a Nafanua, lea na saini malo ai ia Sua ma Malietoa. Ou te toe foi lava i ai lau tilotilo i ai, ou fai atu, o la na silafia lelei e Iesu ae le i afio i le lagi. O la e i ai isi o lana fanau, aua a tatou vaai ai i le va, i lalo o tatou lea i lalo i le ikuta, a o luga i o i le Middle East la na fai. E o e talai, momoli le talalelei. Ia, e omai la ia misionare e aumai, ua, o la ua uma ona aumai le valoaga. Lena la, lea e tu ai i luga ia le Palemene, le fau ai i luga e faavae i le Atua Samoa, Samoa mo le Atua. Po o le a foi le tele, mea na e ona o lea sa ou i ai i totonu, e ese foi lou lagona. Aemaise foi o lea foi na e tauva, e mo i latou foi o lea ua tulai mai o Laauli i le Malietoa ma lana vaega, ia aemaise foi o lea e agai le Susuga i le Alo o le Malietoa, ia, ma isi lava, ia faafiamia ma latou, ia manuia le faamoemoe, aemaise o le fono o lo o usu. O tatou ia le mamalu o le atunuu, ia, tatou tatalo mo le manuia o le atunuu. O a foi ni manatu e avatu ma ni manatu e lafo mai, se utu se faapena. Ae tatou tapuaia le sa o le atunuu i lenei vaitau. Ia faasoifua ia. O lena ua faafofoga maimoa le atunuu i se faaopoopoga o le polokalame o le Siapo Lautele mai le Afioga a Fualo Wood Salele i lenei vaega o le afiafi. Faasoifua ia.